Ayo manyo sebenarnya. Manita lama. Walaupun sultan surang nan taimbaukan gala tabilangkan tuah, nan bangkitkan tangan basusungkan jari batur kendila dengan maaf. Akan tetapi menjadi niat hati cituri batin ialah kepada alek kami nan saliri duduk di tepi sebanja barih di tengah. Indak bersibak je bersisiah bukan benggo je babatih di lingkuang sambah kesamuanya. Alah nangka majidi buah persambahan nambo. Bacarai-carai tak baragiah baumpuk-umpuk tak babagi. Pihak dek kami si pangkalan namananai malataan pekerjaan di rumah ngadang nangko. Alah saujo lah salapeh, alah setapak sepijaan, lah saunjuk sabarikan. Iaitu nangka menjadi sambungan lidah pulungan nasuk, pusik jalo pupunan ikan, iyo tetapik di badan diri ambo. Yo lah. Batolai. Jokok malie atih rupo kalau basiang atih tumbuh serupo ikut kini. Lah tarabi diangan-angan lah tersini dikiro-kiro adu nan taraga nan takana. Kok ditahan jadi penyakit disimpan menyesobatin diganggam apo kegunonyo. Yo lah. Akini ko perhatian lah bakanda stan. Kok kato lah nak menyabui rundiang lah nak ke tengah. Tipai bertanya ambo pakai sultan. Kok buhu anak kami urak diansu membuka bungkuih lalu kakak dirapatkan. Alah karena madek dan baik itu. Sekian sambah Pak Sultan. Akan mau sampai di sampai berarti ya. Sekiranya Sepanjang pernikahan mamak cako nan tertumpah pada alik kalian baik ke diri ambo. Kok diagak kanang-kanang ditimbang sahabi patui. Tutuan lama manih lama nembagai pisang masak manih bak santan jutang guli. Indak bercacik bercata. Ambo menyembah ujuang rundiang sabab baalah dia bak itu. Diulang indak taulang dikirin jahit kok lapeh tikam jajak kok jupua. Apalah menjadi buah rundingan mamak. Pihak di sepokok si pangkalan arun antara gak nantaka nan isik di hati tekilan-kilan ni mato. Kini ko katolah nak menyabui ko rundiang lah nak mengatangahkan. Alah ko patut nambah itu. Kan itu isi beritaan cako. iyo itu benar. Singkit saja gagapnya mak. Lancak sikit. Dek kilik lah berapi-rapi kok patih lah bernanantang kau yan juo mukironyo. Nyampung kok cucua dari langit bumi lah suku menampangkan mak. Sekian sambah pakai mamak. Artinya lah bertagakkan sigai bagi naik stan. Pesinan tibanya. Jadilah. Bismillahirrahmanirrahim. Tarata asa nagari babuki bakoto tenggai bajalan balabuh tagak kemudian simpang kamusayi malandai kai koto sinan marawa papancerangkan. Sungguh hambo tagak berdiri bukalah hurang cadek pandai dek patuah kan nenek mamak dek taat kai memkati mantakan niat je sengajo dari sepokok sepangkalan. Assalamualaikum kasah tahijah talangkari batang cipago orang patahkan ada limbago di nagari tuah pidato disambahkan. Maka dipersambahkanlah sah alam sah Muhammad sah bagindo Rasulullah na menjunjung dang mengkuto kiriman rajo 3 jurai. Ialah rajo dari Makkah balahan rajo baluaruhum sapian rajo benua Cino nan tinggal di pulau Panconangko daulat alam Minangkabau. Minangkabau paga adat bepaga budi baso balingka sopan jasantun baling tuang raso pareso sarato lelo basitinah. Badabua umbak memacah badabua lalu katapi tarih menyasak kapaserek nang kodoh mati tertembak dibunuh palimoja pun badia sadatuih dua data. Pangulu banyak nan batuah tuanku banyak nan kiramai dubalang banyak nan sati. Yusimbu hambo meminta jo maaf beribu ampun tabiak kepada orang banyak. Mako nyampang takirah je takirai ataupun sorong je lompatan. Gawa je gewa ikut basuo tampan tarati konyok kurang. Jo salam gawa ambo japuk jo rila gewai ambo jalang ampun jo maaf bapuhunkan salam ta'zim pamanuahi. Kato adat kato petuah rajonan baduo pagangan manti jo dubalang pedoman tahu cedek pandai. Tansano kaki salah langkah ataupun mulik sumbang kato ambo nanusah diutangi manitah pana alun pandai. Kalau sehandainya kambang bungu sarato tangkai tabang buruang sarato sayok ikan baranang joradainya. Tapi baalah mengatakan berambut angin di Malaku menuju bukit nalandai janiah langit bagai dibasuh hari nan tarang-tarang bendang tantuah pulang bakudo. Tipak de badan dari ambo. Kok galaknya to dek jujai kok pai karena suruh tibo dimulia punya orang cilaku di badan diri taga de patuah kanan tuo. Ama ba'du adapun kemudian daripada itu. Talatak putih yang diulu di bawah kiliran taji samulo kato nan dahulu 3 limbago nan terjadi. Manolah 3 nan terjadi pertama sambah menyambah kedua baso yowasi ketiga siriah jopinang. Sambah menyambah dalam adat tampuah menampuah salam datang.
paningkek tinggi banjuang palambuak kadang bambak kaganti mulia memuliakan di sinan basa talataknya. Dan kedua basu jo basi. Di dalam rapek di majelis martabat duduk di makamnya. Nyato baulu jo bailia jalih bau juang jo bapangka. Basambia je mulik manih baso elok kucing dan murah budi bayak tali pikatan di dalam cupak dan piawai benamo adat sopan santun. Ayo manyo teman taro. Tali kena. Ko indak basuo nan bak nantun. Pihak dek kami si pangkalan nan marah nan maico nan menyusun nan matok bangkalai di rumah nangko. Maaf diminta kadang-kadang rila diarok banyak-banyak. Kasutan nambo minta supo ke Tuhan kami minta ampun. Sekian kata disambahkan. Tak sampai dek sampai batik. Enggan itu dulu. Batanin kulinan suto sajalan dagi jobanang suri di mano talataknya. Layang malayang sambah tibo timbo sembah datang titah kamu tantani. Apalah nak menjadi buah persambahan nama. Mendengar imbauan mamak cako gumanta segalo batang tupuh bakipeh paluah kadado bakajar darah semuko. Apalah sebab dia itu. Lariak kepada badan ambu, ibarat layang-layang nan jolong sudah. Kalangkapan baluli cukui. Bingkai lamah batang maliwak bandang singkit tarju senjang angin libubu nang kadiadang. Laki petuah mamak juo. Laki petuah mamak juo baguru ke padang data dapatlah rusuh balang kaki dialau ke tengah padang. Baguru ke padang aja baru baraja guru mati di silau sule-sule hilang. Bagoncang bumi jolangi berombak lawi sailan berkumpul kadang sekapi. Kok karam mambo tentang itu mah. Akan tetapi sesudah timbang makna kata disilau makna lagi. Nyatulah nang satu wajib jawab nang gayung wajib disambui. Iyalah. Adapun menjadi buah penitahan mamak cako. Setentang sambah menyambah dua ju adat baso basi. Kok tinggi nang kurangan juang. Kok gadang nang kurangan bak. Indak tabaso tapa mulia. Lila jemaah kami minta kupu atau obat gawan maisi. Kan begitu bunyi perundingan tadi. Sabananya. Ndak doh, pihak dek kami nan disiko kok dilihat sarantau ilia dipandang sarantau mudia silau kiri au kanan. Rasanya lah dimakan alu ajo pati elok kacak gamaknya sadang alah dia suak menjadi yau lai dikasau laki ato. Manyo pati ya? Ambo. Adok ke kami pulau kini urang nan duduk saedaran alik yang tagak sapi matang. Dek pacampu atu ajo mudo. Nan tuo kok nyok takilaf nan mudo kok nyok tasasek. Salah cutuk melantiangkan, salah kacak mampihkan, salah mulik mautangkan. Tak kira jalan ke masuk, tak kira lenggang keluar, tersingik budi dinarami. Maka membayar kami penuh-penuh, minta kurang banyak-banyak, dilaya mohonlah maaf, dibatin ampun diminta. Bunyi nak samu kami dengar, rupa nak kami samu caliak. Tolonglah buahkan dia bicara, yang dikarik di bukunya. Sekian sambah dari kami. Stamdaro. Ambo. Alhamdulillah bayaklah itu syukur je puji pada Allah. Dek pandai sultan batu tua dek bijak bermain kato sananglah hati si pangkalan. Sayuk bak tawa nang salilia raso diureh haya rimbo dan bak mandi di anak sungai. Maka di maaf gadang manfaat darilah gadang paidah perila-rila kita nan elok serupa orang jua Bali. Apun bak tuanya lai selampih nan daripada itu. Naknya disisik-sisik sepalapah di tua-tua sahalahan. Mak kok dibatih undiang tentang nangkosan. Rancak mana?